hoóde uggúa ki buijjí de óile gotobaror mazé, oinno uggúa part of speech or dhikká verb hoóde íbattú yó aró kisim ókkol asé. Aziya añára verb ore arekká gorí review goijjúm, zehénor mazé aníyum. Yárbaade verb or kisim ki ókkol, ar honó verb or babote oinno information ókkol asé né, yían gotobaror mazé cíkki de yían tulí di lagatar mazé aziya cíkacíki gorí zaiyum. Verb or babote hoitó sailé dui nombor sobok óibo íba. Añára foóila cúrur mazé verb hoóde íba ki, ki ziníc íba uggúa, yían cíkacíki goijjílam. Abar ki gorí zehénot foribólla bóliyoré bañçir mazé hoói di. Verb hoóde yá uggúa asóle uggúa word, zibáye ekkán gorá buzaiyoré, yá ekkán hálot buzaiyoré subject or information dibou, yáni goróiyar information dibou. Gorá buzai hoódde ze gorér tar information dibou. Buzá giyé né? Verb hoóde zibáye honó ekkán gorá yá hálotoré buzaiyoré subject or information dibou ar oinno kiyóre, honó kiyóre. Tóile e lofzó íbaré añára verb hoói fari. Yían óiye de verb loiyoré oinno uggúa part of speech loiyoré different function óiye de sirif yían. Verb ottú alok ekkán function asé de yían kiyán hoilé action loiyoré, state loiyoré subject or information dibou. Tóile añára aziya verb ore arekká gorí hoiyí, arekká gorí buzónot aiccé. Tóile yá verb hoóde yá uggúar kisim ókkol ki, yían loiyoré aziya cúru goijjúm añára. Zodún verb honó ekkán gorá loi yá hálot loiyoré subject or information dibou de hodún word né niya, lofzó, verb, e verb ínor cúde dui kisim báfiyum foóila cúrur mazé. Ín ki kiyán hoilé, ek nombóror mazé finite verb, dui nombóror mazé non-finite verb. Cúde eddur báfo aziya. Zodún verb asé, ek kisim óiye de finite verb, dusára kisim óiye de non-finite verb. Tóile yá verb ore dui kisim goijjí, ammatta finite verb or tin kisim asé. Non-finite verb or tin kisim asé. Abar ítarar hodún kisim neilibó. Éilla éilla, hotá buzón né, dui kisim ók ba tin kisim ók, ítarattú hodún neilibó. Éilla zaite zaite añára asté asté verb hoóde yían ki beggún cíkiyum. Verb or babote ki asé no asé beggún zani faijjum asté asté. Tóile añára aziya finite verb edde non-finite verb babote saiyum de aziya sobokor mazé. Finite verb loiyoré cúru gorí ena. Finite verb or hó kisim dahá zar? Tin kisim dahá zar. Uggúa óiye de principal verb, yáni main verb hoó na, otóba lexical verb hoó kissú zaga ókkolor mazé. Principal verb hoó, lexical verb hoó, yá main verb hoó. Añára principal verb ot aiccúm de ar uggúa sobokor mazé, ére ínor babote zikir goijjúm. Bos aziya eddur zanilo. Finite verb or tin kisim ín ki kiyán hoilé, principal verb, auxiliary verb, ín alok alok uggúa uggúa sobok óibo, ére de asé cúndor gorí ore buziyum detail or sáte. Linking verb. Ei tin kisim, principal verb, auxiliary verb, linking verb, ín óiye de tin kisim miliyóre finite verb. Non-finite verb óiye de infinitive, gerund and participle. Ei tin kisim miliyóre non-finite verb. Ammatta finite verb edde non-finite verb duni kisim miliyóre verb. Aziya añára zikir goijjúm de cúde e duni kisim. Ín ikká no saiyum aziya. Ínor babote eddur no zaiyum. Cúde e duni kisim saiyum de. Finite verb edde non-finite verb. Tóile cúru goijjúm finite verb loiyóre. Finite verb íba loiyóre cúru gorí. Verb zehón hoiyé, goto sobokor ikká ekká gorí zai. Verb zehón hoiyé, hámaka action loi edde hálot loiyóre subject or information dibou. Toi kiba ediyó verb asé, ediyó verb asé. Gom gorí húciyar, gom gorí hiyal goijjúm yíanoré. Ki bec kom de yían? Ki bec kom de yían hoilé, finite verb hoóde uggúaye sentence or edde clause or, sentence hoóde ki, clause hoóde ki, ehón eddur sentence or edde clause or eddur buzó, ínor babote sobokor mazé faiyum. Sentence hoóde subject edde verb tákibo at least, hotáganore furussaf buzá zaibo. Clause hoóde sentence edde verb tákonor baade yó hotáganore furussaf buzá no zaibo. Bos ehón eddur taarif, yar baade ínor alok sobokor mazé buzá zaibo. Finite verb hoóde Sentence or edde clause or main verb óiyore tense ó buzáibo, person ó buzáibo, number ó buzáibo. Finite verb hoóde, a finite verb is the main verb of a sentence or a clause and shows tenses, persons and numbers. Finite verb hoóde sentence or main verb óiyore tense, person, number tiniyan buzáibo. Tóile añára finite verb hoóde yián ki buzí faillám? Mesal dito sailé, uggúa finite verb or uore mesal di, arekka buzái fán. They play football. They blank football. Full stop itar no di. Ítara football. Thénge kéla de bol eri. Ítara football. Hotágan buzá giyé né? Ítara football. Hotágan buzá no za. Ítara ki football ói faribó né? Football ítara ói no faribó. Eçé hotágan buzá no za de sirif ekkán jinis olla buli óre. Añáráre asól ítara football keén goijjé de, uggúa action kessú no dahá de tolla, añárar honó information no fair. Añára zodi ítara loiyóre football loi mila de, éilla uggúa action word beci asé, éilla uggúa word estemal gorí dile mesal, play, dóro ene. Bolore maron asé, folon asé, doson asé, gorgoron asé, bout dhikka asé, kintu háçe de endilla uggúa añára mile de endilla uggúa loi di, contextual word loi di kiyán hoilé play, play mani kélon. Ítara kéla football. Ehón hotá buzá giyé de hala full stop dilam. They play football. Ítara football kéla. Eçé ehón añáráre e sentence gua ekkán information diyé, ítara football kéla, en hoiyóre ekkán information diyé. Añára information an hár zoriya buijjí, ítar zoriya. Íte ki loiyóre añáráre information an diyé? Ekkán ki buzáiye hoi faro né? Tense buzáiye. Play mani kéla, present indefinite tense, ya present simple tense. Egoza kéla, hoñtte kéla dóijja nái. Ageyó kélaitó, yaiyo kéla, sár motteyó kélaibó, yían ítar kélar adot asé, ítar ekkán habitual action. Buzár yían mazé, play ibáye. Tóile play ibáye ekkán hotá foila cúrur mazé verb óiye yían failam. Ki verb óiye? Action fa giyé de seippá, information diyé seippá verb óiye foila cúrut. Dusára hotá óiye de ki verb óiye? Saiyum tóile. Tense buzáiye eçé. Present indefinite tense buzáiye. Yá baade ibá base form estemal goijjé. Yáni verb or singular, verb or plural form estemal goijjé. Kiyólla hoilé subject third person plural de tolla. Ítar loi ere agree goré de éilla uggúa verb estemal goijjé. Tóile subject third person plural de tolla base form verb estemal goijjé. Akrikin kiriya. Tóile person buzáiye. Yá baade subject third person singular de, subject third person plural de tolla verb ore plural hísabe estemal goijjé de number buzáiye. Tóile tense, person, number, tiniyan jinis loiyóre subject or information diyé de tolla, action loi, etolla ibá ki óibo hoilé finite verb óibo. Aró mesal dile buzíyum tuáñra. Yar baade non-finite verb. Finite verb zodi buijjí de óile non-finite verb ot aiyí. Aró cúndor gorí buzíyum eçé ailé. Non-finite verb hoóde ibá ekká tuáñralla buli beci issá beggínolla, unusual ibá. Non-finite verb hoóde ibá beci unusual, beci irregular, gom gorí húciyar goijjó. Iín ekká beci conventional, zeçé eçé fúna za, finite verb zibá asé ibá, non-finite verb zibá asé ibá unconventional, unusual, irregular. Gom gorí saiyó. Non-finite verb hoóde ibáye, non-finite verb hoóde ibáye role play goré de, acts goré de, mani ham goré de hondilla hoilé noun hísabe ham goríbo. Asóle verb, ibá asóle verb. Non-finite verb hoóde ibá verb hoóde de. Verb, kintu sentence or mazé ham goríbo de ki hísabe hoi faro né? Noun hísabe, adjective hísabe, adverb hísabe. Noun hísabe zodi ham goródde óile, uggúa verb, noun hísabe zodi ham goródde óile, adjective hísabe zodi ham goródde óile, adverb hísabe zodi ham goródde óile, yar baade íne honó tense dahái no faribó, zomana buzái no faribó. Kiyólla? Verb, kintu Sentence or mazé estemal óibo de noun hísafe, adjective hísafe ar adverb hísafe. Etolla íbaye tense, person, numbers ín no buzaibo. Aró ínore ki hoi faro, hoi faro na, yián ekkán ene notice hísafe rakíyo, definition no. This can also be called double part of speech. E non-finite verb zín asé, ínore double part of speech hoi fare. Kiyólla hoi fare de, hoi fare na? Non-finite verb zín asé, ín zati sippa verb estemal óibo de ar uggwá part of speech hísafe, noun hísafe. Ar uggwá part of speech hísafe. Adverb boni ar uggwá part of speech hísafe. Asóle ze part of speech zibá asé, íba hísafe estemal no óibo, ar uggwá part of speech hísafe estemal óibo. Etolla asól uggwá part of speech estemal óibo de ar uggwá part of speech, duwá part of speech ham gore de etolla double part of speech hoi fare ínore. Kiyóre kiyóre ínan hoile infinitive, gerund, participle. Ínore. Ín ene verb, verb or dóilla dahá zaibo, verb ottún aibo. Sobok or mazé montu zaiyóre añí tuáñrare ínore verbal noun ó hoiyum ínore. Kiyólla hoiyum de hoile e time or mazé ehón hoile no buziba. Verbal noun hoiyum de kiyólla hoile verb ottún santak gorí ore aibo, verb ottún derive gore, verb hísafe estemal no. Non-finite verb. Tóile sai. Mesal hoito saile, I teach English. I teach English. Ére uggwá añáre verb tuwai sai de, verb tuwai do sai. I ttu hono zamana buza zane, English ttu hono zamana buza zane, zamana buza zane, time buza zane, honnán ttu hoile teach. Añára, añí English kengori de añáre information de de teach e. Añí English ore kengori de, yiánor information de de hone hoile teach e. Information de de tolla ki gorí de yiánor gora loiyóre, action loiyóre information de tolla teach ibá ki óibo hoile verb óibo. Ki verb óibo hoile, ki verb óibo hoile, yián mazé añára hono yián mazé illa liki faijjum niya, teaches estemal gorí faijjum na hono? No farim. Kiyólla no farim de hoile subject saiyóre. Subject first person singular de tolla. Ítalla agree gore de verb lager. Te kiyólla di no farim de hoile ítar loiyóre, subject loiyóre hámaká agree gora fore de tolla. Te subject loiyóre zibá hámaká agree gora fore, ibáre hoó de main verb, yani principal verb, main verb. Ibáye zamanaye buzar, ibá I teach English, ére tense daháiyum de ére faiba. Aijja cúru óiye ene tolla, beci issa aibo de ére faiba, so ken hoir. Ine aijja cúru óiye. I teach English, ére zibá teach asé, teach ibáye tense ó buzar, present indefinite tense óiye. Yá baade aró ki buzar en hoile yót hoi diya, yót ei person ó buzar. Tuáñrare hoi de es kiyólla di no farim de hoile base form kiyólla estemal gora foijje de verb ore hoile first person singular de tolla. Tóile person ó buzar, yá baade number ó buzar. Tóile ibá verb óibo, teach mani cíkai diya, mastori gora, zanai diya, ín beggín action gora. Gora fagiye mottor ibá ki óibo? Foila cúrur mazé verb óibo. Verb óiyore ikká no saiyum. Finite verb óibo ne non-finite verb óibo hoile finite verb óibo. Zamanaye buzar, person ó buzar, number ó buzar. Yót ei, I am teaching English. Hon tense ó buzar goille tuáñra hámaká hoiba de ki, ére verb uggwá no, duwa. Duwa mani uggwá asole, group of verb deri, verb group. Dunizon miliyóre uggwá verb hísabe ekkán jinis buza de, tense buza de, kiyan hoile present continuous tense, present progressive tense eri. Tóile I am teaching English, mesal. Tense buzaiye. Mane onek kam buzaile dóro edukkún, ya tense ó buza foribo, person ó buza foribo, number ó buza foribo, beggín buza foribo, illa hono hotá nai. Onek kam buzaile oinno gín asé. Tóile yar mazé ki buzaiye hoile tense buzaiye. Hon tense óiye? Present progressive tense óiye. Tóile kengori buzilam, hattú buzilam, verb form ottú buzí diya. Verb or form ottú buzí diya kiyan hoile present progressive tense óiye, present continuous tense óiye. Tóile present continuous tense óiye yián buzí faijjí de ítare sai. Etolla tóile er bútore tense buzaiye, tense buzaiye mottor ki óibo? Finite verb óibo. Gom gorí dór hári fare, so, sentence inore. He likes to teach English. Ére tuáñrare verb tuwai do sai hoile tuáñra ibáye verb hoiba, ibáye verb hoiba. Asole sóiyi. verb dói. Kintu ibá no bodolibo ya, ibá bodolibo de. Sentence or main verb, ibá sentence or main verb no, verb óileyo sentence or main verb no. Dahá zadde mozin asóle verb, kintu verb or ham no gore sentence or mazé. He likes to teach English. Tóile bodola foilleyo, mesal, iyar mazé third person singular, iyar mazé first person plural aiccé mottor, likes ki base form estemal gora foijje, like ói giyé. Ere hon ar S di no farir. Like óiye. Kiyólla bodolile honna bodoledde, háli ibá bodoledde ya. Iyar mazé óde to teach di faittam. We like to teach hoi fara de. We like to teach. He likes to teach. I like to teach. Ibá no bodolera. To teach, teaching, teaching, in no bodoler. Bodoledde honna, likes, like, prefer, in bodoledde ya. Zin subject or, sentence or main verb óibo, subject saiyore zomana bodoli zaibo goi, person bodoli zaibo goi, number bodoli zaibo goi, in hi finite verb de. Tóile, he likes to teach English. Iyar mazé ibá ki buzaiye? Óde present indefinite tense buzaiye, present simple tense, present simple tense buzaiye de háttu verb itattu sai buzí, itattu sai no buzí. Itattu sai buzitam buli ore, itare finite verb hoitam. Ehón itattu sai buzi no farir, añára itattu sai buzi farir diya. Itattu sai buzi faijjí. Tóile itattu sai ore añára sentence guar tense ki óiye buzi faijjí tolla. Likes ibá ki óibo hoile finite verb óibo. Ite ki óibo hoile, ite ki óibo ehón hoile tuáñrattu complicate, confuse mikki zaibo, zaga borabor hoiyum. We like teaching English. Tóile hon tense óiye hoile, óde present simple tense, simple present tense eri. Teaching óde tuáñra teach, taught, taught, teaching, ibá de verb form or bútore, kintu itare sai ore tense hoi de no, itare sai hoi diya. Tóile itare sai ore tense foriso gori faijjí tolla, sentence hon tense óiye foriso gori faijjí tolla, ite óiye de finite verb. They prefer teaching profession. Itara mastori gora bidda ziyan asé, iyanore torji de, torji dil. Preferred ibá past simple tense óiye. Teaching uggwá verb ódde, preferred uggwá verb, prefer uggwá verb. Añára past simple tense óiye de iyan ki sai forok gori faijjí hoile, hare sai forok gori faijjí hoile main verb ore, itare ya. Itare sai ore tense forok gori faijjí de tolla, ite finite verb óibo. Ite yó de uggwá verb, itare sai ore ka, ite main verb no, ar itare sai ore añára tense o forok gori no fari, person forok gori no fari, subject or number forok gori no fari. Etolla ite ki no óibo hoile finite verb no óibo. Finite verb no ódde óile ki óibo, inore hoiyum oinno mikká, ehón no hoiyum. Non finite verb óibo ri. Yar bade mesal, mesal dito saile aró, aró mesal hoile, he is renowned. He was renowned. Hotá buzón né? Participle hísabe eriya. Yátoba iyar mazé, renowned ibá asóle oinno zagar mazé adjective, verb, verb hísabe estemal gori fare, saite saite verb ódde lager, verb óiyo asóle. Kintu kiyór mazé verb hísabe estemal no. Verb hísabe estemal no de tolla, mesal itare sai ore añára, he is renowned, he was renowned. Fame, renowned mani fame eri. Yar bade, ki hoó, celebrated, for example. Mochúr, beci mochúr. Endilla maincóre hoó de. He is renowned, he was renowned. Tense gua hare sai forok gori fari hoile itare sai. Inore sai no. Itare sai tense forok gori no fari de tolla, itara non finite óibo, itare sai ore tense forok gori fari de tolla, ine tense forok buzar de tolla, in ki óibo hoile finite verb óibo. Aziya sobokottu ki buzi faijjí de yián abar ekkána gori sai. Añára foila goto sobokor mazé verb hoó de ki yián fai, what is a verb? Yar bade how to use it táigil goi, how to use it loi tiyore inor juab óibo de in. Verb, verb hoó de uggwar dui kisim, finite verb edde non finite verb. Finite verb hoó de ki? Zibáye sentence or main verb óiyore tense, person, number in buzaibo. Non finite verb hoó de sentence or main verb o no óibo, ine tense, person, number in no buzaibo, bolke itara verb hísabe estemal no óibo sentence or mazé, noun hísabe, adjective hísabe, adverb hísabe estemal óibo. Verb ói baade oinno uggwá part of speech hísabe estemal óibo de tolla inore double part of speech buli hoó, yián mone raikko. Acá gorí tuáñra cúndor gorí buzí faijjí, buijjó tuáñra, incállah. Bakigán aiyédde sobokor mazé cíkacíki goríyum. Tóile aiyédde sobok aiyé foijjonto tuáñra bála tákiba incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zita Channel, acá raikkum.